Chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh của Xuân Phạm JP, cuộc sống ở Nhật. Thì anh em sống ở Nhật thì chắc là ai cũng đã từng một lần gặp động đất ở Nhật đúng không? Thì vừa rồi có một cái tin rất là mới luôn là có một cái trận động đất lúc 4 giờ 47 phút ở tỉnh gần tỉnh Chibaken. Các bạn xem này, là cái bản đồ mình quay nhé. Thì là cái phần tâm chấn này, nó nằm ở ngoài biển gần tỉnh Chibaken này. Khu vực mình ở là dưới tỉnh Hiroshima này, nó cũng khá là xa đây dưới này, còn tỉnh đông đất ở đây. Thì TV đang nói rất là nhiều nên là mình cũng cập nhật tin tức lên trên kênh của mình cho tất cả anh em cùng xem. Anh em đón xem cái tin mà TV người ta đang nói nhé, thì anh em chú ý cho xem.震源が海底千葉県茨城県では強い揺れに警戒してください。怪我をしないよう身を守ってください。NHK の各放送局からの情報によりますと、午前4時48分ごろ関東地方で揺れを感じました。震源が海底ですと波の恐れがあります。海岸や川の近くから離れてください。NHKの各放送局からの情報によりますと、午前4時48分ごろ関東地方で揺れを感じました。震源が海底ですと波の恐れがあります。新しい情報です。震度の情報が入ってきました。最大震度は5弱です。千葉県北東部で震度5弱の揺れを観測しました。先ほど午前4時47分ごろ、関東地方で強い地震がありました。震源については現在気象庁で調べていますが、震源が海底ですと波の恐れがあります。海岸や川の近くから離れてください。この地震で震度5弱が千葉県北東部、震度4が茨城県南部、千葉県北西部、千葉県南部です。震度5弱が千葉県北東部、震度4が茨城県南部、千葉県北西部、千葉県南部です。早朝の時間帯です。この地震で目を覚ましたという方もいらっしゃるかと思いますが、どうぞ落ち着いて行動してください。また震源については現在気象庁で調べていますが、震源が波の恐れがあります。海岸や川の近くからは離れてください。新しい情報です。この地震による津波の心配はありません。この地震による津波の心配はありません。先ほど午前4時47分ごろ関東地方で強い地震がありました。震源地は千葉県東方沖、震源の深さは30キロ、地震の規模を示すマグニチュードは6.2 と推定されています。この地震による津波の心配はありません。この地震による津波の心配はありません。最大震度は5弱です。千葉県北東部で震度5弱を観測しました。震度4が茨城県南部、千葉県北西部、千葉県南部です。各自治体の震度の情報が入ってきました。午前4時47分ごろ関東地方で強い地震がありました。この地震で千葉県の旭市で震度5弱を観測しています。千葉県の旭市で震度5弱を観測しています。この地震による津波の心配はありません。また震度4が茨城県の取手市、鹿島市、潮来市、稲敷市、神栖市、河内町、震度4の地域です。千葉県の銚子市、成田市、市原市、印西市、匝瑳市、香取市、震度4の地域です。千葉県の山武市、いすみ市、多古町、芝山町、横芝光町、長生村。Đây là bản tin thông báo về động đất lúc 4 giờ 47 phút ngày 25 tháng 6 2020 anh em ạ. Cái bản tin này thì động đất được xảy ra ngoài khơi biển Nhật Bản gần tỉnh Chiba. Thì theo như cái thông tin người ta có nói ở đây thì cái động đất này không đáng lo ngại. Nên là mọi người hãy yên tâm, không có gì lo lắng quá cả. また緊急地震速報のアラームなどで驚いたという方もいらっしゃるかもしれませんが、どうぞ落ち着いて行動なさってください。慌てて行動すると帰って危険です。震度5弱が千葉県の旭市です。また震度4が茨城県の cường độ ở ngoài biển này cũng khá là mạnh đấy, 6,2 độ richter, và đến biển là 5 độ richter. Mọi người nhìn này, đang rung.千葉県の旭市の様子です。カメラが横に揺れています。
地震発生時の千葉県旭市の様子です。この千葉県の旭市では震度5弱を観測しています。この地震による津波の心配はありません。震度4の地域です。千葉県の銚子市、成田市、市原市、印西市、そのほか茨城県や栃木県、埼玉県、千葉県などで震度3の揺れを観測しています。東京都でも震度3の揺れを観測した地域がありました。神奈川県でも震度3の揺れを観測しています。関東地方をはじめ広い地域で震度2や1の揺れを観測しています。お伝えしていますように、先ほど午前4時47分ごろ、関東地方で最大震度5弱の強い地震がありました。震源地は千葉県東方沖、震源の深さは30キロ、地震の規模を示すマグニチュードは 6.2 と推定されています。この地震による津波の心配はありません。この地震による津波の心配はありません。早朝の時間帯です。5時前の時間帯でした。この地震の揺れで目が覚めたという方もいらっしゃるかと思います。また地震のアラームで驚いたという方もいらっしゃるかもしれませんが、どうぞ落ち着いて行動なさってください。慌てて行動するとかえって危険です。足元に割れたガラスの破片などが落ちていないでしょうか。足元にも十分ご注意をなさってください。テレビの映像は地震発生時の成田空港の様子です。成田空港でもカメラが横に揺れています。お伝えしていますように、先ほど午前4時47分ごろ、関東地方で最大震度5弱の強い地震がありました。震源地は千葉県東方沖、震源の深さは30キロ、地震の規模を示すマグニチュードは 6.2 と推定されています。この地震による津波の心配はありません。震度5弱が千葉県の旭市です。震度5弱が千葉県の旭市です。震度4が茨城県の取手市、鹿島市、潮来市、稲敷市、神栖市、河内町、震度4の地域です。千葉県では銚子市、成田市、市原市、印西市、匝瑳市。映像はその震度4を観測した千葉県銚子市の様子です。地震発生時の震度4を観測した千葉県銚子市の様子です。その他震度4が千葉県の香取市、山武市、いすみ市、多古町、芝山町、横芝光町。震度4を観測した。Tiếp theo đến cái đoạn này là người ta đọc đến những cái vùng mà bị ảnh hưởng bởi động đất ấy, xem là người ta đưa ra những cái cảnh báo là có ảnh hưởng hay không hay là không có ảnh hưởng. Thế thì anh em xem thỉnh thoảng có những hình ảnh nó quay được ấy, là camera bị rung lên đấy anh em. Anh em mà thấy hay thì nhớ đăng ký kênh, like, chia sẻ cho mình nhé. Đấy, mình nói lại đây này, cái đợt trận rất vừa rồi nó nằm ở ngoài hơi biển Nhật Bản này, cái cường độ cũng rất là lớn, 6,2 độ Richter, vào đến tỉnh Chiba Bà là nó đến là 5 độ Richter, và nền bằng vùng trong đây này nó chỉ khoảng 4 hoặc 3 độ Richter, cũng tương đối mạnh như nhau, dùng rất là mạnh. Đấy thì hôm nay mình làm một cái bản tin về động đất ở Nhật Bản và cũng kèm theo một vài hình ảnh quay được ở trên TV ấy, cho anh em tất cả xem biết được, kể cả những bà con cô dì chú bác ở Việt Nam có thể biết được là ở Nhật Bản thì động đất như thế nào, có đáng ngại không. Thì qua cái bản tin này mình có thể thấy được là ở Nhật Bản ấy, cái việc cập nhật tình hình động đất rất là nhanh chóng. Vừa lúc ấy mình đang ăn cơm là 4 giờ 47 phút là có động đất, thì đến 4 giờ 48 phút là đã có thông báo ở trên màn hình rồi, nó cảnh báo ngay tức thì luôn, chỉ chậm khoảng tầm 1 phút thôi mọi người. Sau đấy thông tin cập nhật liên tục luôn, thế là thông báo hết những vùng nào có ảnh hưởng hay không ảnh hưởng. Trong cái video mọi người xem có thể thấy, có thể ai không hiểu tiếng Nhật thì mình nói lại như thế. Đấy, mọi người thấy hay nhớ đăng ký kênh, like, chia sẻ cho mình, là mình làm video nhiều hơn gửi đến tất cả mọi người nhé. Chào tất cả mọi người nhé.